muliane. Lo sa ni mai le se tata o fa fia tama ole apa Samoa iyo e. Kama lele mtanga Luenga ni Ekalesia Katoliko ya mele fia o loa. Tamara mtanga Luenga le fia ya patele une yo taitayo la usima le sunga ya Mikaele tawafinu mulianga ya fapea masanele akui. Ofianga ia ofanga lolo fapea na fia tato au sibal nei mtanga Luenga ni Ekalesia Katoliko ya fia ile fianga olona o masina ya salimu mamusu tufatasi roto au leo saule tatu pa masino ya malfa fianga Ekalesia Katoliko ya maifangaloa